Ok, lan ɗo hannde mi salmina on tinna. 30 minutes. Ɗo yette baɓɓen naatude. On nani wondema birooji no joɗɗineede ka men ton Fuuta ka me'en. On nani wondema birooji no joɗɗineede ton. Hanki woɓɓe noddi lan ɗo inni lan wo birooji, Ousmane Gawal no joɗɗinde birooji. Fii yo waɗu congrès, ɓay ɗon anndi ngayuuje no Fuuta jaka, kono ko contre Fuuta. Hiɗon anndi jaka ngayuuje no Fuuta, contre Fuuta. Ngayuuje wonɗe Fuuta ɗen, ko contre Fuuta Jalon. Wonaa contre wonɓe warooɓe ɓen dey. Ɓen ɗon ɓe susta wonde contre ɓen ɗon. Mais je vais vous conseiller, mes amis, les Guinéens. Je vais vous donner un conseil. Refusez d'aller insulter pour quelqu'un. Imposez le respect. Dites-leur que vous voulez un avenir. Un avenir fiable, comme tout le monde. Dites ces bandits-là, vous voulez avoir du travail, un avenir pour vous. Depuis combien d'années vous êtes dans les réseaux sociaux en train d'attaquer les gens, à insulter les gens ? Depuis combien d'années vous insultez les gens dans les réseaux sociaux ? Refusez ça. Quiconque veut insulter, dites-lui lui-même d'aller insulter. Mais n'acceptez jamais que quelqu'un vous pousse à aller insulter les gens. Vous avez compris ça, mes Guinéens ? J'ai dit quiconque qui veut insulter, dites-lui lui-même d'aller. Maintenant, on vous envoie ici pour insulter les gens. Tous ces politiciens-là, ils n'ont pas frère, ils n'ont pas sœur dans ces Facebook-là pour insulter les gens. On ne les voit même pas. Et vous, vous les donnez occasion. C'est que moi, je ne sais même pas comment je vais décrire les Guinéens. Je ne sais même pas. Faites quelque chose dans votre vie. Cherche à être une personne. Quittez les réseaux sociaux à insulter les gens. Venez dans les réseaux sociaux pour améliorer votre vie. Quiconque veut insulter, c'est pour ça que je dis le gouvernement là, c'est un gouvernement qui va massacrer la Guinée plus qu'il est. Les Guinéens sortent. Numéro un dans le monde, c'est les Guinéens qui sortent. On est partout dans le monde. On nous traite de rats, on nous traite de cafards, mais ça, ça ne suffit pas. Au lieu de régler notre pays, le problème qui est dans notre pays, non. C'est nous-mêmes qui s'attaquent. Tout quiconque dit la vérité, on te kidnappe en Guinée. Comme Foniké Menguè, comme Billo Bah, comme Marouane Camara, qu'est-ce qu'ils ont fait ? Ils ont fait quoi pour qu'on les attaque comme ça ? Pour qu'on les fait disparaître comme ça ? Personne ne sait où ils sont. On les fait disparaître comme ça. Foniké Menguè et Billo Bah ont disparu comme ça. Personne ne dit rien. Vous ne pensez même pas à ça. C'est que votre vie est terminée. Vous ne pensez même pas à votre frère. Vous ne pensez même pas à votre vie. Vous ne pensez même pas à vous. Un gouvernement pourri, maudit comme ça qui est installé en Guinée. Le président de la transition, la transition là est terminée depuis longtemps. Maintenant, moi, je vais dire, c'est un braqueur qui est assis là-bas. Parce que personne ne va voter pour vous, hein. Donnez l'argent, ramassez les banques, donnez, c'est que gaspillez de l'argent contribuable jusqu'à là où vous voulez. Mais personne n'est derrière vous. Ne voyez pas les images là, les guignols qui viennent chez vous, en train de vous montrer qu'ils sont avec vous. Non, personne n'est avec vous. Les gens sont là-bas parce que vous les donnez de l'argent. Soyons intelligents un peu. Les gens sont derrière vous parce que vous les donnez des billets. C'est tout. Ousmane Gawal pense qu'à sa poche. Parfois, je n'aime même pas dire son nom. Wallahi. Bah Oury, Ousmane Gawal, ils sont là-bas par ça, l'argent. C'est tout. Donc, si Ousmane Gawal veut insulter quelqu'un, exemple, veut envoyer quelqu'un pour m'attaquer, dites-lui, lui-même de sortir pour attaquer. Les jeunes Guinéens, les jeunes Guinéens, cherchez votre avenir. Les jeunes Guinéens, cherchez votre avenir de loin, à long terme. Un gouvernement qui amène pas les usines en Guinée. Un gouvernement qui crée pas les emplois en Guinée. Un gouvernement qui crée les gens, les insultologues, pour insulter les gens. C'est le gouvernement là qu'on a en Guinée. La Guinée va rester seulement comme ça? Ou bien vous pensez que parce que vous insultez, ça nous fait mal? Non, ça nous fait pas mal, car la bouche là, dès que tu ouvres, prie que c'est quelque chose qui est bon que tu as dit. Sinon, dès que tu fermes ta bouche, ça retourne contre toi. Vous voyez? Donc, cherchez votre avenir. Jamaatal Muslimina. Mi nani wo hiɓe joɗɗinde birooji ka innete Boori, Telen Fuuta fop moodi. Wo hiɓe joɗɗinde ton birooji. Wo Usmaani Gaawal no yooɓi mbuuɗi, no ƴetti mbuuɗi, dolle mbuuɗi, no jonni yimɓe. Kono ɗon anndi on mbuuɗi ko inneteeɗon dolle mbuuɗi, 1 million de franc guinéen. Ɗon anndi ɗum yonaa hay 100 dollars. Ɗon anndi menen hay 100 dollars yonataa ɗo ko goɗɗo naatira ɗo restaurant ñaama haa haara yalta. Hiɗon anndi ɗum, yara ndiyan. Onon on luttay e jokkugol yimɓe fii 100 dollars, fii 1 million de franc guinéen. Ɓaa jooni si goɗɗo innaama ɗo 10 millions no addanaa yimɓe guluuji ɗiɗi. Ko mo bee ko jelu heɓata? Hay 1 franc guinéen alaa nder ton. Onon on jokkay goɗɗo fii ndiyan. Seulement en Afrique que tu vas voir les mamaya, les gens qui sortent pour dire que nous on crée de, moi je vais dire, ils créent le mamaya. Il prend les bouteilles d'eau, tu vas voir même les premières dames quelque part qui prennent les bouteilles d'eau, qui donnent aux gens, qui divisent ça comme ça. C'est les bouteilles d'eau là qui va amener votre enfant à l'école. Pourquoi vous ne dites pas ces dames-là d'aller créer les emplois pour vous, les guignols africains? Hein? Ɗum ɗo ko ka men to woni e iwrude. Haɗi innon ɗo yo ɓe naɓande on ndiyan e ko ñaamon e mbuukoy tatoy. Ko anndanɗaa hoore ma jonnataa ɓiɓɓe mon ɓen avenir, naɓataa ɓiɗɗo ma hay e nokku. Ene rewɓe Lagine, rewɓe Lagine jokkuɓe Usmaani Gaawal ɓen e Baawuri. Onon on miijitotaako wondema ko laamu fodduɗon. Onon on miijitotaako wondema si mo mon laamike haray ko onon laami. Enen kadi en accataa ko Alla jonni en kon teddinen ɗum. Parce que Alhaji Sellu si tawno hara ko e pays goo o wonno, sifa ko Kongoleejo goo ñande goo wowlanno la. O inni kadi si Alhaji Sellu était dans notre pays. Une perle rare comme ça là dans notre pays. Haray no fewndo Alhaji Sellu a gouverné jusqu'à on est en train de le supplier encore de rester dans le gouvernement. Parce que c'est un homme intelligent. Ka ko Alhaji Sellu waɗi kon e nder duuɓi 10, min ni politicien jo hay gooto waɗaali ɗum. Yimɓe no ara ɗo, no naata e plateforme ji, no puusa Alhaji Sellu, yo yaho ƴetta ɗum ɗo, yo yaho ƴetta ɗum ɗa. Alhaji Sellu yeetaake on o ƴetta e goɗɗum, ko démocrate jo. On faami? Faalaaɗo wono min mi inni, wano Moodi Sori en, mi yiɗaano wolde ɗo innde mum. Wano Moodi Sori. Min mi inni Moodi Sori. Moodi Sori Bari. Si ɗon faalaa, ɓay hiɗon mari doole. Palais on, Palais de Nation on. Min goy ko Palais de Nation minata. Ɗon anndi mi yeetike on. Travaillons avec notre cerveau. Travaillons avec notre tête. Min mi inni Palais de Nation on e aéroport GBCA on. Ñande Alhaji Sellu jippiiɗo wo, il marche sur la voie démocrate. On anndi? Jooni non ɓay min miɗo nande ka plateforme ji ɗo, Moodi Sori no kelɗi, Moodi Sori no kelɗi, Moodi Sori. Ko duuɓi jelu nii hiɗon ɗaɓɓude ko ɗaɓɓoton kon? Ko duuɓi jelu nii yimɓe no kafande on mbuuɗi? Menen haa hannde min présentaaka hay banque. Annde a wolay tun goonga ɓe ara ɓe siŋo ma. Haa hannde banque, min mi nanaali innde banque Moodi Sori ka woni. Haa hannde mi yi'aali Moodi Sori no invita dans les événements international, entre guillemets. Hino ɗo, Alhaji Sellu ko sakkitorno ɗo, wonaa université le plus puissant au monde o invita. Invitation, invité d'honneur. Alhaji Sellu, il parle avec tous les chefs d'État du monde. Il est invité dans toutes les choses importantes au monde. Il est invité dans tout l'événement, je dis international au monde. Donc, tu peux classer Alhaji Sellu et ɓeya, Moussé Bari, Modi Sori Bari. Modi Sori Bari, moi, je l'ai jamais vu. C'est quelqu'un qui est invisible. Je l'ai jamais vu. Sa woli ɓen na hiɗa manque ɓe respect. Non, je ne manque pas Modi Sori, je ne vous manque pas du respect. Mais haa hannde mi yi'aali on dans le événement international. Mi yi'aali haa hannde lanɗo mo jooɗoduɗon. Mi yi'aali haa hannde, udditen gite men ɗen. Menen meɗen udditi ɗo kañoto. O yeetaama banque on no New York. O yeetaama kala ko wallinaa ɗon ko ko fittirana en gonɗi. Kono ayi on alaa e kafude ɗum ɗon. Jooni non, men accitay golle amen, men ara men waɗana on ɗo e vidéoji. Min ara min waɗana on live, ɗen udditi ɗuma, ɗen udditi cagnotte, yey yahu wallinen ɗon mbuuɗi, wallindiren. Si tawii hara ko muusata men kon no muusa on, parce que menen ko monnaie, ko muusata men kon, ko ɗum waɗi jooni men haddi yo men créer cagnotte. On yahay no waɗon ɗon. Min mi sikki ko mi arta ɗo kon mi wowlana on, accee gerden ni, accee gerden ni, no ɓuri so on yi'ii lan ɗo hara miɗo yima, miɗo ama. Innon kadi o jiidiraawo o hersata. Hara non on tigi faalte gollude, on accataa mo o golla. Si on tigi ɗo ari yimi ɗo, ami ɗo ɓe nayi o jiidiraawo o hersata, ko yima ama tun o jokki. Sekke ko onon woni e jiiɓude yimɓe ɓen. Awa accee hetten hakkil nan julɓe Allah. Awa Usmaani Gaawal teddungal mooɗon. Hii fewndo himo lappude Fuuta moƴƴa non. Mi innuma mo yawde ɓe joɗɗina karamokooɓe ko du'anoo mo Fuuta Jalon. Sekke ɗon anndi, musiɓɓe, yimɓe men ɓen Fuuta wonaa fow anndi ko woni e feƴƴude. Ɓe ndaarataa Facebook, ɓe ndaarataa hay télévision, woɓɓe gon ton no jooɗii no inni no harmi. Et pourtant le hannde ko aduna on fewndii ɗoo, si a ndaaraali télévision, no woodi ko harmi, no woodi ko harmaa e nder mum. Jooni an ɗaɓɓitii ko harmaa kon, ndaaraa ɗum ɗo fii yo gite maa ɗen uddito. Et pourtant le courant, wano Fuuta ton ɓurɓe ɓen ko ɗuma mari, panneau solaire mari ka. On waawataa joɗɗinde télévision ji ndaaron ko woni e feƴƴude e aduna Allah on kon. Hii? Onon on acca enen luttiren ni, Pullo Fuuta luttiren ni, arɗo wo ɓe taƴa mo hoore nden. Arɗo wo ɓe bonnira ni fii makko. Hara hiɗen jooɗii ɗo, hay fus, sinaa enen on sen nanngondirii, yennindirii ɗo, hara enen ko ɗum ɗon lutteten e muɗum. Min ni politicien ɓe ɓen, si no faalaa e mo yenna, wota on accu ɓe immina ɓiɓɓe mon ɓen e yennugol. Parce que c'est pas tout le monde qui est l'enfant de Dieu, hein. Hiɗon anndi ɗum? Ce n'est pas tout le monde qui est l'enfant de Dieu. Tu insultes certaines personnes, tu vas plus jamais. D'accord? Awa donc, comme Dansa Kourouma et Mamadi Doumbouya et Ousmane Gawal, kañum ma e Bawouri, vous voulez brûler la Guinée? C'est lui qui brûle la Guinée, c'est pas nous qui parle là. C'est lui qui va bombarder, brûler la Guinée. Hein? Il est avec vous. Et le bonhomme là, je peux même le décrire. Le bonhomme qui va finir avec Mamadi Doumbouya bientôt. Mettez ça dans votre tête. Vous allez quitter là-bas. On hoosoray ɗon wa ñooge. Donc Fuuta ko teddungal mon. Fulɓe Fuuta ko teddungal mon. Hiɓe joɗɗinde birooji. Mbuuɗi no, mbuukoy no naɓa senndita Lagine fop ɓaa. Enen en ndaarataa. Innen wondema hiɗen faalaa wonde première dame debbo pullo. En ndaarataa innen hiɗen faalaa yo moodi men wonu président de la République debbo pullo. Enen en luttay tun e yiilugol paɗe fofo turo ñoro. Sifa ko mi nanno e Hajja Kajjatu ɓeyngu Sankara Lano wola ɗo. Enen en luttay tun e turagol fofagol ñorano goɗɗo. Enen en ɗaɓɓataa wonugol la première dame ou bien moodi men madame la, honno, monsieur le président, hara ko wiimi ye. Enen ko haa honde tuma yiileten paɗe? Depuis 60 ans hiɗen yiila paɗe goote. Enen en ronkataa. Parce que je sais que les gens là ne peuvent rien faire. Les gens là ne peuvent rien faire. Si les gens là pourraient faire quelque chose, ça fait 60 ans le pays là est avec eux. Pourquoi le pays là ne fonctionne pas? Ça fait 60 ans. Pourquoi le pays là ne fonctionne pas? Hi? Onon on waawataa hulude Allah, on waawataa miijaade jooɗoo miijoo, innon si mi waɗii ɗum ɗo moƴƴanaa leñol an ngol. Onon on waawataa onon kadi daranaade mo mon on, heɓon honneur de la vie et honneur et l'amour de Dieu. Parce que ko Allah hawtindiri en. Enen ɗoo fop goɗɗo ƴettaali visa fii yo wonu pullo ka. Enen ɗoo fop, quiconque est créé dans un pays, tu l'as pas choisi. C'est Dieu qui t'a créé là-bas. Ka, pourquoi on se respecte pas? Vous pensez que insulter quelqu'un là, on va aller à l'école pour apprendre à insulter? Vantez-vous. Moi, j'aimerais voir quelqu'un qui se vante dire que moi, je suis bien éduqué. Moi, j'aimerais que les Guinéens se vantent, dire, moi, je suis bien éduqué. Mais moi, je suis très impoli. Moi, si tu m'insultes, si tu me dis quelque chose, je vais te insulter père et mère. Toi, tu n'as pas père et mère? Hein? Tu vas voir le monde entier et ils cherchent à être bien éduqués. Comme exemple, c'est le pays, c'est les Occidentaux. Si un blanc te insulte, tu l'as pas répondu, c'est comme il veut se suicider. Parce qu'il va voir que lui, il est bête. Il va dire que, oh mon Dieu, j'ai insulté quelqu'un, il m'a pas répondu. Mais je suis bête. Il va passer par mille moyens pour que tu le réponds. Vous connaissez ça? Non. Tropical, ça nous manque. Donc, insulter quelqu'un là, on va pas à l'école pour apprendre à insulter. Mais il faut garder la dignité avec toi. Arrêtez d'envoyer les enfants des trucs pour insulter les gens. Vous, les gens qu'on envoie pour aller insulter, refusez. Ils n'ont pas d'enfants. Les gens qui vous payent pour insulter les gens là, ils n'ont pas des enfants. Ils n'ont pas de frères et sœurs. Ils n'ont pas de mère, ils n'ont pas de, c'est qu'ils n'ont pas frères et sœurs. Tu vois jamais la sœur de Mamadi Doumbouya ou bien la sœur de Ousmane Gawal ou de Bah Oury qui vient ici insulter les gens, n'est-ce pas? Et ils sont en train de travailler. Ils sont en train de prendre l'argent des contribuables le temps qu'on vous met dans la rue pour insulter les gens. Hein? Le temps que vous vous insultez dehors, les enfants de Mamadi Doumbouya est dans les écoles, universités les plus chères au monde. Vous, vous restez pour insulter. Vous n'êtes que des instruments. Hein? Vous n'êtes que des instruments. Vous sortez pour insulter les gens. C'est que on vous a créé déjà pour ça. Vous allez rester dans ça là pour toute votre vie. Ko ni luttirton haa maayon. Alla montanta, et puis onon darnooɓe yenni ɓen kadi. Tawi pas tooñi yimɓe, bagi yimɓe yenni. O yi'ay ko jokkata on kon ko neeɓa. Onon on innata wa yo ɓeyngu Usmaani Gaawal yaltu yenna. On innata yo ɓeyngu Mamadi Dumbuya jooɗo ka écran ji ɗo yenna. On innata yo miñan Usmaani Gaawal ma ɓiɓɓe Usmaani Gaawal ɓen ma Bah Oury ma Mamadi Dumbuya yo jooɗo ka écran ji ɗo yenna. Ko onon jaɓanto yimɓe yo puuso yo yennu. Onon kadi heɓe hakkil. Ɗaɓɓe avenir mon on. Le temps ko hiɗon yenna ɗo, le temps ko hiɗon yalta hiɗon yenna, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ka université ji le plus cher au monde. Min ni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ils sont dans les universités les plus chères au monde. Vous, vous restez là, il y a même pas de l'eau potable chez vous. Vous restez là, il y a même pas d'électricité chez vous. Vous restez là à faire le mamaya, porter les rideaux des Arabes. Vous portez ces rideaux-là, vous faites le mamaya tous les jours. Le temps que les gens en train d'avancer dans le monde, vous insultez jusqu'à insulter notre kilifa. Et puis, mi haalna on hunde wotere Pullo Fuuta. Wota on jaɓu kilifaaɓe men ɓe meme. Alhajji Sellu, mi yeetike on. So on yiɗaa mo, tertee mo, jokkon haaju mon. Mais wota on immi yimɓe ko yenna mo. Onon kadi hulee Alla. Hajja Halimatu ko debbo, ko sonnaajo. Mi yeetike on haa mi ronki, so on accaali nelugol. Ɓay tun on jonni yimɓe ɓen direction, ko onon holli ɓe Pullo no yenne. Parce que hari ko teddungal wonno hakkunde Pullo e Soose. Kono ay teddungal ngal boni fii hombo? Sabu mooɗon onon. Sabu mooɗon onon on waɗi teddungal men ngal fof boni. Hari yimɓe ɓen ɓaawo ɗo, mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo, hakkunde maɓɓe kamɓe mawɓe ɓen, communauté ji ɗin, hari ɓe anndi Pullo yennetaake. Hari hiɓe anndi Pullo yennetaake. Kono jooni fof yennay Pullo. Añee Alhajji Sellu, jokke Usmaani Gaawal ɓay on alaa hakkil ko faala ɗon kon. O yi'ay non haa ka Usmaani Gaawal naɓata on non. Parce que Usmaani Gaawal onon on alaa hakkil. Usmaani Gaawal yiltitaaki yeeti on kanko alaa e ɗaɓɓude laamu. Hi, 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 hi. Moi, je ne cherche pas le pouvoir. Moi, je cherche, c'est Mamadi Doumbouya qui est mon président. Anndirta Usmaani Gaawal, diplôme makko on ko fenaande. Le diplôme de Usmaani Gaawal, e hino mo ɗo, diplôme ji ɗi Usmaani Gaawal jogii ɗin. Numéro 1 ko fenaande. Numéro 2, c'est manipulation. Numéro 3, c'est impolitesse. Usmaani Gaawal. Min ma Usmaani Gaawal ko wondi e nambara kon. C'est un nambara toy. Min ma numéro 1 ko fenaande. Le diplôme de Ousmane Gawal numéro 1, c'est le mensonge. Numéro 2, c'est de manipulation. Numéro 3, c'est l'impolitesse. Voici Ousmane Gawal. D'accord? Mais lui, il est dans son truc, hein. Il est bien là-bas parce qu'on lui donne de l'argent, hein. Et vous, les guignols là qui est derrière lui, on vous donne quoi? Le peu qu'on vous donne là, ça va envoyer votre enfant dans l'université? Le peu, ce qu'on vous donne là à l'heure là, ça va vous mener jusqu'à où? Hein? Ça va mettre vos enfants là où les enfants de Mamadi Doumbouya, e onon on alaa hakkil. Ko ɗum min non, min si mi ukkoto e ndiyan, mi ɓuuɓay, mi foppan, si naa ɗum mi ƴaway. Min ni si mi jokki Usmaani Gaawal, ka ɓiɓɓe makko ɓe janngoyta ɗon, ka ɓiɓɓe Mamadi Dumbuya ɓe janngoyta ɗon, ɓay baaba goɗɗo ɓuraa baaba goɗɗo Lagine ɗo. Lagine koko hawta, Lagine c'est pour tous les Guinéens. Mi inni là où les enfants de Ousmane Gawal va à l'école, c'est là où mes enfants aussi, je vais les mettre à l'école. Sinon, mi watta. Parce que Lagine ko enen fof hawti Lagine. Ko hollugol ko en feeray Lagine, e feero kewal. C'est vous qui divisez la Guinée, non? Vous allez faire que la Guinée va être divisée. Billahi, wallahi, tallahi, la Guinée va être divisée. Menen non hara yimɓe, si la Guinée non divisama, A yii yimɓe amen ɓen, ɓe naafiqiiɓe wonɓe Fuuta Jalon, ko anndaa ɓen. O yii ɗe kiidiije iriiɗe Fuuta Jalon no waɗa naafiqiyaagal, no halka Fuuta Jalon. Ko ɓe sun. Yo Allah faabo en. Ha? Piiji aray. Parce que ɗa anndi sa bonni ɓiɗɗo ma haa neeɓi. A anndi wano ɗi peyiiji ɗo ɓe fijirta. Neene baaba fijirta ɓiɗɗo mum e ɗi peyiiji ɗo. Min ni sa bonni mo ma haa neeɓi, ñande ko kanko sunna e ma watta ndondi. Mi prometi on. Min ni ɓe sunna ma ɓe watta ndondi ɓiɗɗo ma on. Si a bonni mo haa ñande mettiti mo. Min ni mo a hoƴi mo haa mettiti mo, a koyensi mo ka miir. Mi wondiri mangu Allah o sunnete o watta ndondi. Parce que haray ko ɗum fodduɗaa. Ɓay on hulataa Allah. A yi'ay kiikalaajo mo duuɓi 80 no faalaa o kanko kadi wo ko otowal mi faalaa. Kon ɗum watta otowal. Ñande maayuɗaa, surraɗaa, surdete e ngal otowal. Onon on ɗaɓɓataa liimaanu e mooɗon. Parce que min moko ba, min nima moko ba, o hara ɗa waɗi hoore ma moko ba e. Si na a moko ba, min minnete na a moko ba. Parce que y a des enfants là-bas qui sont dignes. Les jeunes. A yi'ay pay woɓɓe gon ton hakken ko ɓe moni. Wallahi billahi, si ɓe noddi ma hara ɓe wullude. Hara ɓe waawataa hay fus ndeysaan. Hara wonɓe halkude Fuuta ɓen, ɓen no jooɗii ton, hara ko woɓɓe goo ko ma sikkata, wonɓe bonnande Fuuta ɓen, ɓiɓɓe Fuuta ɓen, wonɓe ɓe bonnande ɓen. Sa inni ka dartiiɗo ɓe fena e hoore ma. Sifa Almaami Biro, Boubacar Biro. Sa inni tun a darto ɓe inna, hari mo tampini yimɓe makko ɓen. Hari o faalaama waɗde e ɗum ɗo. Kanko imo anndi ko wonno e waɗde kon. Si tawi mo ma on tigi o feewa, min mo ma on tigi so o feewa, ko ɗum mi yeeti on min ni. Nde bonnere mon nde heltay e hoore mooɗon. Parce que sa hoƴi, sa ƴetti ɓiɗɗo ma, ɗeɗɗi mo haa ka miir, o alaa ko yiltito. Min numa o sunnete o watta ndondi. Jogite moƴƴa ko mi haalani on kon. O sunnete o watta ndondi. Parce que mo anndi haray an ka mawɗo mo moƴƴa. Haray o anndi an on vraiment a accataa ɓe, ɓe heɓa ka ɓe fonto. Fuuta ɓen heɓataa ka fonto e Lagine. Maninka ɓe nodday lan ɗo. Ɓen na kamɓe ko Fuuta. Eh, Khadija, il faut voir ce qui se passe en Guinée. Toi, tu connais rien. C'est les Peuls qui sont avec Mamadi Doumbouya. C'est lui qui l'ont supporté. Maninka e Soso hannde, ils m'ont dit que y a personne qui a supporté Mamadi Doumbouya aujourd'hui. Sina Pullo Fuuta on. Les Peuls, ko onon supporti Mamadi Doumbouya. Siraar Mamadi Doumbouya no suusi wolde fii laamu Lagine. Himo suusi udditude hunnduko makko wola fii laamu Lagine. D'abord, Maninka ɓen no ñoññini, no habbi, hiɓe anndi ko bonnereeji ko wona waɗeede Lagine ko, hiɓe anndi ko kamɓe woni numéro 1. Hannde kadi ɓe suusataano waɗde sifa ɗin piiji. Hiɓe anndi ko Alpha Condé huuwi kon. Ɗon sikka ɓe ƴettani Mamadi Doumbouya kadi ɓe puusa mo fii laamu. Jooni non onon Fulɓe ɓe anndaa goɗɗum, si menen haalande on darɗon immuno yimɓe ko yo yennu men. Insultez là où vous voulez. Moi, je vais me vanter de vous, à vous aujourd'hui. Moi, je suis Khadija Florida, bien éduquée. J'aimerais que tout le monde se vante comme ça. Mais dire que moi, je suis très impolie. Eh, moi, personne là ici, moi, si tu m'insultes là, si je vais te insulter jusqu'à insulter, c'est quoi? Dieu est même en train de te maudire là où tu es en train de sortir de ces mots-là. Parce qu'on ne va pas à l'école pour attaquer les gens. C'est manque de l'intelligence qui fait ça, manque de savoir vivre. Et puis Pullo Fuuta no yiɗi wacceede. Pullo Fuuta no yiɗi inneede, eh, non, elle est belle. Eh, mon Dieu, celle-là est belle. Oh, non, elle est belle. On anndaa hiɓe yennude on. On anndaa hiɓe yennude on. Toutes les femmes sont belles. Debbo goo ñamakalaajo no jooɗii ɗoo ka réseau ji no inna, eh, les femmes peules sont belles. Toutes les femmes sont belles. Ce n'est pas les femmes peules seulement qui sont belles. Toutes les femmes du monde sont belles. Il suffit qu'ils se fait le touch-up un peu seulement. Tu vas voir la beauté qui est là. Pourquoi les femmes peules sont belles? Les femmes peules, c'est des femmes comme tous les autres, normal. Moi, je n'aime pas les mots là. Je n'aime pas qu'on me jette ces fleurs-là. Ça, c'est des fake flowers. Je dis c'est des fake flowers. On debbo ñamakalaajo ɗon, himo, hiɗon anndi kanko e o ɓe waɗi connexion. Kanko e Nkoyi ɓe waɗi connexion e kawte men ɗen. Ka, hiɗon anndi ɓe mari connexion ka. Ɓa hay so yahay Lagine ko on naɓata mo Lagine ka. Wonaa on jottoɗe waccugol on, vous êtes belle. Hannde ɓiɓɓe men ɓen fof so yehi hannde ka baariji Konakiri, a yi'ataa jiwo maninkaajo. Accanee lan non hakke dey. Wonaa yennugol on ngoy mi woni, ko okkugol on hakkil wondema ko watton ko moƴƴa. Hee! Min numa golle, partout ko yahuɗaa yo aduna ko yaa gollu. Mi haalani on, hay si ko gâteau sa'e. Mi haalani on, hay si ko bonbon moƴƴine. Mi haalani on, hay si ko ndiyan haɓɓe. Ɗaɓɓu congélateur on joɗɗinaa ka ma haɓɓa ndiyan yeeya. Ɗaɓɓu ko waɗa. Baar wonaa goree goɗɗo. A yi'ataa jiwɓe maninka ɓen ka baarji. A yi'ataa jiwɓe sosoɓe ɓen ka baarji. Kono sa yehi hannde barji ɗin Lagine, yo Allah giɗo. Sekke a annda e hoore ma taw. Sifa ɗin piiji ɗon fof. Hannde ko ɗum ɗon ɓe innata en konne belle. Parce que c'est les femmes, petites filles là qu'on voit dans le bar. No waɗa ko Allah yiɗa yarlaaki. Yiya jiwo e jiwo no jooɗi no waɗa ko faala. Yiya sagataaɓe kawte men ɗen no jooɗi no filmude. Jooɗɗo ndo e heɗitagol wondema yimɓe no inna on hiɗon laba. A innay ko non tun laba. Tous les femmes sont belles. Je dis, y a pas une vilaine femme. Hein? Enen en heɓata hakkil. Enen arɗo wo jiiɓa en accita. Onon on annda o aduna. On enen en ndaarata ko aduna on fewndi ɗon, enen kadi wa en wa ɓen ɗon. Hiɗo yiya rewɓe maninkaaɓe ɓen ka baarji. C'est rare, 1%. Les femmes se sont dans le bar, 1%. Hannde sa yehi Lagine ko koye jiwoy tun yiyata ka baarji. No accitira to wa ñamete. No waɗa ko faala, no fiima ko faala, no yara ko faala. Jooni non ko ɓe woni e memude kon ko subhanallahi. Ɗa anndi hari min langan la yiyano jiwɓe no yara. Kono jooni ko wona e memede kon ko subhanallahi. Taw jaɓu inde, awa taw jaɓu goɗɗo man taw. Taw jaɓu goɗɗo man taw hiɗon laba, nani? Sabuna ɗum ko hoynde. Ko ɗum mi haalno ɗo kadi, jiidira on feetuku ngo kadi no nokku goo ɗo. Kanko e njaatigi makko ɗo, hade nde on yimmi, "Eh, tu es belle, eh, tu es belle de, eh, tu es belle, tu es belle quoi?" Elle est en train de t'insulter. Quand les gens vous insultent, vous ne savez, c'est qu'on faamata onon, si goɗɗo no yennude on faamata. Si hay goɗɗo yenni.